Xob tua neeb. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv rov qab los mus tham xov xwm dua rau peb sawv daws tau mloog dua thiab yom. Yog li no, ua ntej no txoj me xov xwm no kuv muab nws tham txoj me xov xwm ntxhov siab los yog txoj me xov xwm tu siab nyob rau hnub uas tim 27 lub 5 hlis ntuj no. Yog li no, nyob rau hnub tim 27 lub 5 hlis no, hnub no kuj muaj ib me txiv tub tuaj mus cog uas yog cog pob kws. Tus me txiv tub no uas yog tus me tub no lub npe hu ua Neeb. Yog li ntawd ib me txiv tub no thiaj li tau tuaj mus cog pob kws nyob rau puag tom teb. Tuaj mus cog cog ib hnub uas yog thaum tav su ntawd lawm, ua rau nyob rau ntawm tus tub theeb tsa ntawd lawv teb ntawd mas muaj muab xa nyas zoo zoo thiab na. Muaj muab xa nyas zoo zoo thiab ces tus tub no tab muab xov tooj coj los tua kiag tas zog. Ces ua rau thaum lub sij hawm uas lawv noj su tag, lawv kuj nyob nyob so so ib me pliag thiab. So ib me pliag ces ua rau lawv kuj rov qab mus ua teb dua lawm. Mus teb dua nyob li ntawm uas tus me tub Neeb no, ces nws txawm tsis tias muab nws lub me xov tooj coj los mus cia thiab ho txawm muab nws lub me xov tooj coj los ntsaws rau hauv lub me hnab ris na. Ntsaws rau me hnab ris ua li cas nws ho thab niam pis thiab ces hu, ua li cas lauj. Thaum no lawv kuj cog cog pob kws thaum lub me ntuj tsis tau dub, ces lawv kuj tsis ras hais tias tsam chiv ntuj yuav los nag thiab no na. Lub ntuj dub dub lawm, ntuj dub dub lawm ces sawv daws mam li uas yog khiav los mus tsev no na, los mus txog ntua rau pem tsev. Tab tom uas yog tus me tub ntawd tawm plaws los mus txog rau ntawm tsev ces nws khiav kiag los mus vuag nws cov me khaub ncaws uas nws muab ziab rau nram qab tsib taug ntawd. Thaum ntawd lauj ces ua li cas xob cia li ob peb teg heev tas zog ces nws kuj tsis tshem thiab no na. Ces kuj tsis tshem xov tooj thiab ces ua rau xob nthe ob peb teg nws kuj tsis ua li cas, nws kuj tsis ras paub tias ntawm nws tus kheej muaj xov tooj tsis tau piv thiab no na. Nws txawm tso tso siab thiab ces niag tua tua kem thiab ces txawm tso tso siab thiab hais tias xob twb yuav ntsiag thiab ces cia nyob nws nyaj tsis muaj dab tsi los yog nws twb piv lawm no na. Tiam sis ua li cas lauj, xob ua pem thib peb ces tib teg uas yog ntawm yog lub me ris ces ntuag tib kab ne loj li loj. Ho nyob li ntawm nws cov nqaij no ces twb tsis raug dab tsi li, yeej tsis raug, tsis raug ib qho nqaij los ib qho tsis to li, tab sis mas nyob ntawm lub me ris ho ntuag ib qho. Yog li no, thaum ntawd ces tus txiv kuj muab nws vuag kiag los mus saib ua rau tus me nyuam twb tau tag lub neej txoj sia los yog nws twb pw tib tug me khwb tswg ntxiv lawm, ntxeev tiaj kus na, tib tug me ntxeev tiaj uas nws twb mus nws thaum twg lawm, nws twb mus nws thaum twg twb tsis paub tias xyov tus me tub no nws mus li cas rau li cas los mus thaum twg. Tib teg ces tsuas hnov uas nws ib nyuag qhov pa qawg no tuaj mus xwb ces ua npuas qhov ncauj xwb ces tag li ntawd. Leej txiv lauj, leej txiv quaj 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 lauj, leej txiv quaj quaj ces leej txiv thiaj li tau hu cov kwv tij sawv daws coj los mus ua dab ua qhua na. Thaum ntawd lawv coj mus, ces lawv mas muab kuaj ntawm nws lub me uas xov tooj thiab nyob rau nws tus kheej seb nws muaj dab tsi yuav twv xob los yog yuav tshwm sim rau lub ntuj na. Thaum no ces lawv muab nws hle ris tsho tag los lawv muab nws kuaj ris tsho tag ces lawv muab nws xyuas nyob rau ntawm lub me uas hnab ris sab niag xob muab tua ntawd ces ib me xov tooj kov nab uas nws li kem nyob rau ntawd, tus ntawd mas yog ib tug nyiam nyiam txog kev li kem thiab na, li kem fais faib na, kem fais faib ntawd mas cov neeg nyiam li tas zog li, li kem na heev tas li, txawm ntuj los nag xob ntoo rhib rhej tawm txwv liab pes vog no tej qhov muag nws yeej tsis nyoos nws yeej tsis yees li na. Li no ces zaum no xob thiaj li tau muab nws tua lawm, tau muab nws hlawv ua rau nws tau tag lub neej txoj sia rau zaum no, rau hnub tim 27 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no lawm. Yog li no lawv kuj tau muab nws coj los nta dab nta qhua lawm thiab na, coj los nta dab nta qhua lawm thiab tiam sis kuj tsis tau ua ntab ntag qhua tiav li cas rau li cas thiab. Yog li no, txoj me no nws kuj yog ib txoj me tseeb tseeb kawg nkaus na tshwm sim nyob rau hnub no, nyob rau lub xeev Luam Thab Npas na. Yog li ntawd txoj me no ces kuv tsuas muab nws tham los tso tseg txij no xwb thiab peb ib tsoom Hmoob sawv daws los ib tsoom me kwv tij neej tsa sawv daws na, phooj ywg sawv daws, ua ntej thaum lub me ntuj tsaus xob quaj ces koj muab koj lub me xov tooj coj los piv na, txhob muab pawj lawm. Txawm muaj dab tsi nyob rau koj tus kheej los xob tua koj los koj yeej tsis txhaum qhov twg. Ho ib co ces lawv tias tsis muaj dab tsi tab sis mas ua txog thaum yus cov pob txha no tiv tau xob lawm ces yog uas yus cov pob txha no muaj fais fab thiab no lauj, yus cov pob txha no na. Thaum twg tau tias twb dau fais koj muab tuav ib tog, ho koj tuav ib tog ces ciaj lawm ces cov ntawd xwm thwm tau tias muaj fais fab thiab no na. Yog li no, kuv tsuas muab nws tham los tso tseg txij no xwb thiab. Yog li no, nyob rau tawm rau tag kis kuv mam li muab nws thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib ua ke. Ua tsaug, thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, txhob ntsib txoj kev phom sij zoo li no lawm, ceev faj koj tus kheej kom zoo. Xob.